Nyob zoo rau peb sawv daws. Hmo no peb rov qab los sib tham hais txog kev ntseeg, tag nrho txhua yam kev ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ib hnub no peb sawv daws hais tias, ub, nyias muaj nyias kev ntseeg, koj ntseeg koj ib yam, kuv ntseeg kuv ib yam, koj hais tias koj li yog, kuv hais tias kuv li yog. Yus pom tau hais tias kev ntseeg ntau tshaj plaws li lawm. Twb tsis hais lwm haiv neeg, peb haiv neeg Hmoob xwb mas twb muaj ib yam, ob yam, peb yam, plaub yam, tsib yam lawm na yog. Mas qhov no yog peb txoj kev ntseeg uas peb niaj hnub cia siab hais tias yuav muaj. Xws li peb pom kev ntseeg ntau ntau yam xws li no mas nej xav saib zoo li cas? Txoj kev ntseeg puas muaj qab hau? Nyias khav nyias txoj thiaj yog xwb yom. Mas kev ntseeg tsis muaj qab hau los yog yuav muaj txuas ntxiv mus lawm tom ntej. Niaj hnub no muaj ib co lawv twb hais tias lawv twb ua tiav tag thiab lawv twb ntseeg tiav tag lawm, lawv tsis mus thov Tswv, tsis mus pe hawm Vajtswv, nyob tos tus Tswv xwb. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau txhua tus ntseeg xav yuam kev. Tab sis yog hais tias koj xav li ntawd puas yog thiab? Hnub no yuav los tham ntau yam txog kev ntseeg yom. Muaj ib txhia mas peb tseem ntseeg nyob rau hauv koom haum, mas peb tseem niaj hnub ntseeg Vajtswv, pe hawm Vajtswv ua raws li tus Tswv txoj lus qhia uas koom haum tso cai rau peb sawv daws los ntseeg. Tab sis muaj ib txhia peb tseem nyob rau txoj kev ntseeg lim txim, tab sis muaj ib txhia peb haj tseem nyob rau txoj kev ntseeg uas nyob rau ntawm Nkauj Ntxawm thiab Nuj Xeem Loob. Tab sis tseem tshuav ib co kev ntseeg nyob rau uas sab Suav teb uas yog hais txog kev ntseeg nyob rau tiam tshiab uas zov tos thiab npaj tos ua li ntawd, mas yuav muaj ntau yam los rau peb sawv daws. Niaj hnub no mas kev ntseeg mas tsis yog tsawg na. Tus yuav nyiam ntseeg li cas los muaj tag nrho, tus nyiam ua li cas los muaj tag nrho. Tab sis feem coob tshuav coob kawg nkaus mas yog nyob rau sab kev ntseeg tso cai tej nom tej tswv pub ntseeg. Tab sis niaj hnub no peb ntseeg ua li ntawd ne, hauv koj tus kheej ne, hauv peb tus kheej ne, peb xav li cas rau txoj kev ntseeg no? Muaj ib txhia lawv mus ua kev cai raus dej ntseeg Vajtswv ua txhua yam zoo tag, kev cai raus dej tag lawv tias lawv ua tiav lawm, lawv nyob tos tus Tswv xwb. Tab sis muaj ib txhia zaum no peb haj tseem pheej mus qhia Vajtswv txoj lus ua ntu zus rau txhua leej txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus. Qhov no yog qhov peb hais tias peb yuav tsum tshaj tawm tus Tswv yuav los ib yam li tub sab tuaj, es peb yuav tsis hnov. Yog li ntawd peb mus qhia kom sawv daws hnov. Lub ntsiab lus no koj yuav hais li cas? Lub ntsiab lus no koj yuav qhia li cas kom cov ntseeg to taub? Xws li peb pom hais txog rau sab kev ntseeg zoo li no mas nws yuav muaj tej qhov xws li tus to taub nws yuav tsis tshaj ho ntseeg yus, vim yus hais nws tsis tshaj yog, mus tsis tshaj zoo li ntawd. Ho sab kev ntseeg Nuj Xeem Loob kuj ib yam nkaus li ntawd thiab. Peb cia lam tau lam hais, lam tau lam ua mus li lawm, lam tau lam hais hais tias nws yus los zaum no yuav ua rau sawv daws yuav tsis pom, tsis paub, tsis qhia rau neeg ntiaj teb paub li thiab. Kev ntseeg tam sim no mas kuv thov nyoo peb sawv daws li na. Hnub no peb los mloog lawm peb yuav xav li cas rau peb txoj kev ntseeg? Koj puas tau dim tiag tiag es koj xij peej yuav mus noog tus ub tus no hais yom? Koj ua tiav los tsis tau yom, ntseeg tiag tiag lawm los tsis tau yom. Niaj hnub no mas peb pom kev ntseeg mas nyias mus nyias li lawm, niam mus niam, txiv mus txiv, me tub me nyuam nyias mus nyias li lawm. Kuv yuav ua cas los kuv mus kuv li lawm, koj yuav cas koj mus koj li lawm, koj yuav ntseeg tsis ntseeg los xij li lawm. Peb txhua tus mas nyias ua nyias zaj mas nyias cav nyias saum YouTube, TikTok, Facebook, txhua yam mas nrov ntshu ntsooj xwb yom. Peb pom zoo li no mas muab xav xav tej chim mas kuv thov swb nej thiab os. Txoj kev ntseeg no, nej ua tib co niag zoo no rau qhov kuv tsis tshua ho nyiam thiab na yom. Yog li ntawd, kuv ntseeg mas ntseeg tiag tiag, ua tiag tiag, yam yus ua lawm ua tiag tiag. Txhob peb hais tias yus qhov yog, tab sis yuav tsum ntseeg ntawm qhov sawv daws ntseeg tau tshawb fawb tau hais tias qhov no qhov tseeb. Yog li ntawd mas yuav muab Vajtswv txoj lus los hais mas nws muaj ntau ntau yam hais tshwm sim rau peb sawv daws kawm, tab sis hnub no tsis yog los muab Vajtswv txoj lus los hais peb sawv daws, tab sis los hais los ntawm txhua tes dej num peb mus ntseeg xwb. Hnub no koj yuav ntseeg li cas los xij peem, kuv ntseeg hais tias nyob hauv koj lub siab saib koj puas cia siab rau tus Tswv. Koj yuav ntseeg rau txoj moo zoo uas Tswv Yexus los tuag los yog koj yuav ntseeg rau tej ntsuj plig uas ziag no lawv qhia los rau hauv phau tshwm sim kom sawv daws ceev faj tos zov tos nyob ntawm koj txoj kev ntseeg. Koj yuav ntseeg hais li Nuj Sis Loob thiab niam Nkauj Ntxawm nkawd los nyob ntawm koj txoj kev ntseeg. Koj yuav ntseeg li Pab Xob Lais los nyob ntawm koj txoj kev ntseeg. Koj yuav ntseeg rau sab txiv plig los nyob ntawm koj txoj kev ntseeg. Saib koj puas cia siab hais tias koj tau txoj sia thiab koj puas tau npaj txhij xwb. Peb yuav mus hais tag nrho txhua yam nyob rau hauv txhua txoj kev ntseeg tag nrho mas peb yuav npaj li cas kuj npaj tab sis yuav ntseeg li cas kuj ntseeg tab sis Vajtswv txoj lus hais tib qho tseg hais tias peb yuav tsum ntseeg los ntawm txoj kev ncaj ncees ua zoo pub rau Vajtswv. Txhua tes dej num tag nrho txhua txoj kev ntseeg puav leej los ntawm qhov npaj tos tus Tswv lub ntsiab hais tias ua haum Vajtswv siab. Yog li ntawd txhua tus ua haum Vajtswv siab thiaj li yog txhua tus uas ntseeg thiab ua tau raws Vajtswv siab nyiam.